tere , selles videos ma näitan , kuidas , mida teha siis , kui Apple nupp niimoodi sisse kaob ära . ma loodan , et kõik näevad . Tegelikult on ääretult lihtne see kõik . Võtate ühe paberilehe ja panete siia ümber . Sellel aku ots käib tegelikult lihtsalt tõmmatus välja , aga seda tuleb hästi ettevaatlikult teha . Et mitte seda peamist osa ära kliimustada , siis paneme siia paberi ümber  võtame väiksed näpitsad . Nii , ja siis hakkame vaikselt loksutama , aga seda tuleb hästi ettevaatlikult teha , et viimane lõpp neid ära ei tõmbaks seda juhtmed lahti . Nii , ja nüüd otsime selle nupukese siit üles . Nii , kus sa meil oled siin ? tahad kuhugi ära tulla ? nii . Ja rõhutan veel kord , siin tuleb olla hästi ettevaatlik , et mitte ära lõhkuda . Nii , mitte ära lahti tõmmata ühtegi juhet . Nii , nüüd see nupp istub ainult ühtepidi . Nupul on niisugune , ühelt poolt on sileserv , altpoolt on kumerserv . see sileserv peab minema siis selle otsa poole , et ta istuks siia ilusti sisse . Nii , proovime selle nupu seal niimoodi kõps paika lükata . nii , ja nüüd edasi . Sellel kiibil on niisugune nupukene siin . See ongi see , mida see peamine nupp siis lülitama hakkab . ja nüüd siin on sooned , näevad . nii , ja nüüd me lükkame ta lihtsalt vaikselt paika siia . nii , vaatame , et ta rahulikult läheks  et sa niipidi seda teha , et kõik näeksid . niimoodi peab vaatama , et see . nii , kuidagi nupp ära ei kahjusta , niimoodi . ja nüüd on põhimõtteliselt on see nupp siin paigas jälle , töötab . nüüd , et teda kinni saada , siis mina kasutan selleks kõige tavalisem poest ostetud mingid superglued , nagu nad on  ja siin külje peal on siuksed väiksed napsud . ma panen seda siia mõlemale poole , liimin ta lihtsalt siia künni tagasi ja lasen ta kuivada . teispool on ka siukene soonekene olemas . paneme siia ka . nii , ta kuivab ära . nüüd , kui niimoodi kergelt tõmmata ja tunnete , et aku ei liigu , siis mina soovitan , pange siia akule ka sedasama liimi vahele natukene . sest tavaliselt on probleem selles , et see aku korpus on selline parajalt pikk , aga aku ise on võib-olla nii palju jäänud ja siin taga on tühi ruum . ehk siis kui aku liikuma hakkab , siis tõmbabki ta oma juhtmetega selle nupu mehhanismi siit alt ära ja nupp kukub sisse kaugesti . nii et seda me ei taha , et juhtuks . nii . nüüd oleme me sealmaal juba . et see superglue nagu ikka , nii paneme natuke lunnadega kinni , paneme siis juurde veel  küll ta meil kinni jääb , eks ole . siia on kõik jäänud . ära liigse püüme ära . nii , ja nüüd natukene ootame . nii , nüüd milleks veel on paber hea , on see , et murrame siit lihtsalt siukse tüki . ja kuna siia taha jääb ka aku ja selle otsiku vahel jääb tühimiks , siis täidame selle lihtsalt vetsupaberiga . kõige tavalisem vetsupaber  panen teda parasjagu nii palju , et ta ilusti siia . nii , et siia mingit tühimikku ei jääks . nii , ja siis lükkame kogu selle krempli uuesti kokku tagasi . nii . ja nüüd on meil töötav aku jälle . ja veel nii palju , et kui siiski aku siin sees liigub , siis ma soovitan , võtke see aku korra välja . tõmmake teda välja , siis võtate WC-paberit ja panete siia taha ka paraja nutsaka , et sellel akul enam ei oleks võimalust liikuda . sest see liim võib ühelt poolt ära väsida ja siis hakkate uuesti , hakkate otsast peale kõik seda tegema . aga antud hetkel nüüd on korras aku ja jõudu peale .